ningkan 1965 aningkan Volongkom Aji along KYF kebi ahut keklem kachepaduk atum aphan KYF tiripi amei pen karchopon. Aphrang phrang nangkeja atum aphan chemathaponvek nangji ansose paphrangdun thubompon. Patumi niphai 14 arni Langpher constituency keparlo Volongkom Aji Sport Complex along non nangkeleji KYF Sertalin Arni kechok amen pen Volongkom Aji along KYF kebi ahut keklem kachepadukdun atum an aphan karcho lapen chikimo asai kedengpon. Bangso ajaimek along CEC meiphu Chandra Singh Kro pen mei chepahemphuponsi mei chengpon. Bangso amei along alohi manpeng pen kachetongdun tiripi amei kongchunbang Bidya Sing Rongpi, EM Surjo Rongphar, EM Madhuram Lekthe, PWD Board Chairman Longsing Tokbi lapen Langpher ahavar along jutang jubat kachinghon atum an chetongdunsi ardi pidun. Bangso amei along ingdeng 11 KYF Volongkom Aji along kebi along chepaduk atum bang 70 sose atum aphan mate keklem kachepadukdun atum aphan karcho asai angdeng dengpon. Volongkom Aji pen Sami Amlen Phangchopi report, Kedo Live. Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society ahin pen kedengpon kedamtang 1974 pen 1965 aningkan an. 1974 pen 1973 an Karbi Anglong atok ano alongsi halabangso ahut Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dam. Si Karbi Jutang Asong ahin pen chingvailo je aphrang keklem kedam kachepaduktang atum kabor-i ajoinesi Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin karcho katalon angdeng nangkiri. Si labangso Sertalin karcho katalon pen pacheraponsi Karbi Jutang Jubat Asong klem barim lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut keklemtang kachepaduktang atum aphan karcho lapen kachikimo bangso asai angdeng nelitum dengponlo. Si vangbom vangbom pen non an dak nelitum Langpher ahavar along nanglelo, dak Langpher along abangke 1975 aningkan 11 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje si dak karcho talon. Si dak pini nelitum sitame kadokave bang 70 abangphu bangphi aphan nelitum archoponlonglo lapen ke penang an aphan chikimoponlonglo. Si non an nelitum bang 700 sose an kachikimo lapen archoponlonglo. Pen non nelitum Longpi pho dolang karcho katalon ponlonglo. Karcho amei nelitum katalon. Si ladak lahenlo isi ning kangsam abangke klem barim atum nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen kachopha ateng alongtin tirikam amei atum, havar amei atum kachepaduk ateng, labangso ajok pen halabangso klem barim atum nangchetongdun-et ason jeni chetheklong. Chetheklong me ning sampik anlo. Je nelitum la ansose ephrang kevangji, laso keklem kedam along alanglitum ahirjume nangpidunji pen nangpidunbom. Lapen kedamtang along kan si nangtum tiripi pen labangso karcho lapen throksi lapen kevangji lang along. Non Longpi dolang. Kedamtang ma lahenlo, nelitum Hamren, Dongkamukam, pen Jengkha, pen Howraghat, pen Harsija Aklam, lapen Loringthepi, Dillai, lapen dak pini nanglelo, lapen ako puthot non 19 arni abangke ha Chokihola dopo, 23 abangke Hanjanglangso along dopo, tarik 29 kalite tarik 9 abangke Diphu along dopo. Laso pen tangdetlo pulo tangte Karbi Anglong angtan a-Karbi atum along pen humri damji, komat mat ajok pen jadak jutang jubat rengbom ma, halabangso atum mane komat archo damji, lapen chikimo damji. Lahelo neli sai. Kevangji lang ingdeng 50 katalon ponji along kopine aron tang tiripi pen kepathik pon do-iklo ma sir? Nelitum la non la go so la Golden Jubilee pulo Sertalin karcho katalon ponji aphan ke lahelo. Isi abangke penang labangso karcho katalon ponji, Sertalin karcho katalon abangke alohi sarpi ke Indian a-President si hang ponji, Droupadi Murmu si hang ponji. Lapen nelitum batai isi Kaziranga along chetongdunsi chingki chedam longlo. Laso pen aphi Assam a-Chief Minister lapen Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai alanglitum banghini chelang pen non an Rashtrapati Bhavan along alam pepale pen aphi kevangji aphan non an 80% abangke kechun ason abangke sikolo pen kevang. Si non nelitum September chuklong angbong ansi CM sahab pen nelitum chikilo. September chuklong angbong abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen KCS joint delegation abangsi formal invitation abangsi. Laso alam si nanglelo. Lasi jongsi alam adak atur pen nangchedondunchit, jongsi vangchitlo pulote Karbi Anglong along abangke India President abangke kevang chengpo. Nahok ta vangpin lang kevang chengpo. Labang itum sardar ke choro talon kethenei isi asim sar si nangmanpo. Lapen nelitum akemang ke lahenlo je, ilitum North East along kedo akhei barim atum aphan an laso ajutang nangchepaklang-unji aphan. Nelitum atum dihelang, Dimapur along NEZCC along chetongdam. Dak nelitum KCS a-team damsi dak chingki dampo, chethan dampo. Lasi haladak NEZCC hadak a-director atum nangpu ina tong abangke nangcherap dunvekpo. Si North East along kedo an akhei akhei atum aphan abangke alangtum aphan si kedam turang lok song si nangrap dunpon nangtoi-ikpo. Lalu pulo tangte isi kito yo son doji. Jongsi Indian President vangchitlo pulo tangte lake kethenei-lo, lapen alutik kedamtang apot neli thanponlo, Kengnong abang kedamsi world record laso kebi ponji aphan jisi ponlo. Lapen ke Rong Aje, Rong Aje Sartali pen pachetonponsi postal stamp, ala postal stamp, sorry, bini aphan la postal stamp tame itum non design bini kori bomlo, klem bomlo. Itum India na President ke inaugurate pulo tangte la stamp abang lake international lo. Lahai katu ke lahai cholo. Lapen la ingdeng phongkep angdeng kopine keprekjek ason katalon ponji ma sir? Keprekjek abang lahenlo, penang abangke jo kai kai ason normal Karbi festival ke. Non abangke celebration ji mati. Celebration type si nangpo. Prang prang abangke chepate chepate doji sita la-an kali lo non. Celebration ji dopo. Asontin tame itum laso alon kepi pon, kechepate pon. Non theklonglo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai amethang initiative pen alang team Karbi Anglong pen chingvaisi. Non abangke Taralangso along abangke Sertalin karcho katalonji aphan lok seta ka u klung klung kekim kerang pen chenglok. Nanglitum jongsi Taralangso along theklongpo. Anuttin a-EM atum dolongle sang longle Taralangso along si nang amat nang asong deng si dolo. Singri ning si klepik ning. Ato kave labangso Karbi Anglong Autonomous Council chenglok, Karbi Anglong arat atum nangcheto pen mesen pensi, la Sertalin karcho katalon nangkepachun ponji chong.